Je suis seule, défaite. Il fait froid. En séchant les larmes qui coulent sur mes joues, je demande à une étoile filante de rencontrer quelqu'un de sympa. Un bon type, un mec bien, pas les mecs brus, costauds, secs, qui fait preuve de sa virilité par défaut, la vulgarité ou la force. Non plus les mecs ratés à lunettes, victimes de bullying, accros aux jeux vidéo. Mais non, je ne suis pas extrême. J'ai toujours été grise. Je m'intéresse plus à ce qui reste au milieu. Un mec profil bas. C'est lui qui passe inaperçu, mais qu'une fois en confiance peut te surprendre avec des histoires intéressantes, qui te fait rire. Oui, il faut tomber sur celui qui te fait rire. Un vrai mec, avec ses défauts. Un mec cool. Un mec qui me baisse comme il faut, bien qu'il parte de faire l'amour par politesse. Qui veut jouer aux clichés romantiques des films qu'il aime. Un mec qui embrasse bien. Qui m'embrasse fort à chaque rencontre et qui soit triste de me voir partir. D'une voix rock. Un imitateur. Un blagueur. Avec des cheveux à pellicule et une mauvaise dentition. Circoncis. Qui ne croit pas en Dieu, mais qui aime les animaux. Un avec des chats. Il faut qu'il ait des chats. Un qui veut se marier, mais qui soit pour le sexe avant le mariage. Qui fasse de mon cul son idole et sache mériter sa fellation. Qui m'emmène où je ne suis jamais allée. Qui me fasse des petites attentions. Qui soit juste un peu plus âgé que moi. Qui ait peur de me perdre. Un qui décide de pleurer pour la première fois devant moi. Un qui soit pas trop expérimenté au lit. Qui trouve en moi sa voie d'activité sexuelle, qu'on puisse apprendre ensemble, qui me corrige subtilement. Je veux un mec avec des grains de beauté, d'une mère hippie et d'un père d'avant-garde. Je demandais à cette étoile que notre relation ne soit pas filante comme elle, qu'elle soit assez longue pour nous connaître, pour profiter de la nouveauté, pour marcher main dans la main, avoir des blagues à nous deux, et tester le monde, manger des fast-food, voyager en bus en silence. Une relation trouble, dont les discussions soient autour d'avis opposés sur la vie, pas sur des infidélités ou d'un manque d'envie. Une longue relation avec ses hauts et ses bas, ses limites, ses frustrations, avec de l'anxiété et de l'impuissance. Je veux me disputer avec lui, puis me réconcilier, qu'il me dédie des chansons. Je veux tout savoir sur lui en respectant son passé. Je veux lui ouvrir mon cœur en gardant quelques secrets. Je veux lui offrir ma virginité anale parce que j'ai perdu l'autre avec des salauds. Je veux lui avouer mon amour éternel, même si je sais qu'il a peur de l'engagement. Je veux sentir l'odeur de sa mère dans la salle des bains, en faire de ses gestes un nouveau niveau de maturité. Je veux être sa muse, même s'il a des fantasmes avec des autres, son ami, sa complice, son tout. Et lui, il est mon prince John, mon héros, mon James Dean en Y, mon lapin, mon amour. Il est poli, intelligent, théâtral, fêtard. Il ne me frapperait jamais. Il est sensible. Il pourrait bien être le père de mes enfants. Si jamais j'en aurais, ça fait peur. Mais qu'est-ce que je raconte? Il n'en veut rien. Je suis conne. Il est fils unique, gâté, privilégié, égoïste. Il fait du sport. Il veut être en forme, avoir quelqu'un de mieux. Il ne veut que mon corps, ma chair. Il pense à rien d'autre. C'est un autre loup à sa façon. Il m'a crié dessus. Il m'a ignoré. Il m'a mis au-dessous de ses intérêts. Je ne suis pas sa priorité. Il vit au jour le jour. Il n'a pas de projet, pas de but. Il n'a pas envie qu'on habite ensemble, d'être une famille. Je l'ai toujours su. Je le déteste. Il s'est moqué de moi. Il a brisé mon âme, mes rêves. Je n'en veux rien. Je veux qu'il me foute la paix, que je lui manque, qu'il soit misérable, qu'on lui fasse ce qu'il m'a fait, qu'il meure. L'amour n'existe pas. J'ai besoin de faire de la monnaie. Je serai demain à la fontaine de ces parcs-là.